Tervist! Peaaegu 5 aastat tagasi toimusid Tallinnas protestid. Protestiti järgneva aastakümne raiemahu üle ja raieseaduse muutmise vastu. Raiemahust ja selle protesti tulemustest ma selles videos räägingi. Miks ma räägin protestidest, mis toimusid pea pool aastakümmet tagasi? Põhjus on lihtne. Teemad, mis toona tõsteti, kutsuvad esile tugevaid emotsioone tänaseni ning iga natukese aja tagant kerkivad need vanad argumendid uutel teemadel. Tere! Minu nimi on Mati Sepp ja mul on 13 aasta pikkune töökogemus Eestimaa metsadega. Ja kiirelt pean mainima, et mul pole 13 aasta töökogemust Eestimaa metsadega. Mul pole üldse kogemust Eestimaa metsadega. Ma olen vaid õppinud eri metsade tuvastamist, nende ökosüsteeme ja muldade keemiat. Raiumisest, istutamisest ja metsamajandusest ei tea ma midagi. Seega kõik siin videos, mis pole minu arvamus ja järeldus, tuleb inimestelt, kes on metsamajandust õppinud või töötavad selle vallas. Nagu alati, ei välista ma videos vigu. Ma kinnitan teile, Eestisse ei tohi teha tselluloositehast. See lõpeb katastroofiga. Huvitaval kombel ei mainitud protestide ajal raiemahtu mitte kordagi. Ning ka petitsioonis, mille protestijad kirjutasid, ei mainita seda. Petitsiooni lugedes selgub, et sooviti 3 asja. Keskkonnaühendused soovivad kaasa lüüa metsapoliitikasse. Tuleb teha ümberorganiseerimine metsapoliitikas ja nõuti verd, et seadusrikkumise eest tuleb karistada ametnikke. Vau! Muidugi ma võtsin kiirelt kokku need nõuded ja päriselt nii ulmalt nad ei öelnud, aga siiski. Sellised hägused nõuded on väga halvaks alguseks. Esiteks, neid saab tõlgendada väga mitmeti. Mida rohkem on tõlgendusi, seda vähem inimesi lõppkokkuleppega rahule jäävad. Esimese punkti näitel, mida tähendab keskkonnaühenduste kaasamine? Kas mõni nende esindaja peab igal koosolekul olema? Või viimase? Kui sul võim neil on? Kui nad osalevad vaid kord 2 kuu tagant ja lepiplaaniga, kas siis kogu töö tuleb uuesti teha? Sellised tehnilised probleemid tekivad ka teises punktis. Mis tähendab ümberorganiseerimine ja tuleviku poole vaatamine täpselt? Kes peaks selle ümber organiseerima? Mis määral? Mis aspektides? Miks täpselt praegune majandamine ei toimi? Kuidas defineerida tasakaalukat metsapoliitikat? Kes peaks selle üle vaatama? Kui Riigikogu komisjon leiab, et praegune metsapoliitika on tasakaalukas ja tulevikku vaatab, nende definitsiooni järgi, kas see rahuldab? Kes lõpus otsustab, mida need sõnad tähendavad? Siis on veel 3, see verevalamise punkt, mis algab sõnadega on põhjust. Mis põhjust? Mis asitõendite baasil? Selles petitsioonis räägitakse koostööst, kuid see ei ole asitõend ja see ei selgita, miks on koostöö halb. Räägitakse töösturi poliitikast, kuid mis see on, mida see tähendab? Räägitakse korruptsioonist, kuid ilma asitõenditeta ja kedagi, eeldan et kapot, süüdistatakse selle mitte uurimises. Ülejäänud petitsioon on üks mula kirjadest, põhiseadusest ja vandenõudest. Kokkuvõtvalt on see üks väga halb petitsioon. Õnneks tean ma natuke tagatausta ja saan paar lünka ära täita. Intervjuude ja protestide käigus mainiti raiemahtu. Ma eeldan, et teises punktis mainitud metsade majandamise all just seda mõeldigi, et meie raiemaht oli liiga suur ja mitte jätkusuutlik. Teiste punktide kohta ei oska ma midagi öelda. Seega, meil on viimaks probleem teada. Eesti raiemaht on liiga kõrge. Esimene küsimus. Kui kõrge siis raiemaht on? Aastane raiemaht. Nii, uudised, Keskkonnaministeerium.
nii. Väga ilus ja värviline esitlus. Kes iganes selle tegi, 5+. Nii, protestide ajal oli raiemaht rekordkõrguses, 10,7 miljonit. Kuid Keskkonnaagentuur väidab, et juurdekasv oli suurem, ligemale 3,5 miljonit tihumeetrit suurem. Väga hea. Kuid kus me need andmed saime? Kui kerida alla, siis näeme andmete kokkuvõtet ja mainitakse SMI-d. Järgmine etapp, guugelda SMI. Selgus, et SMI tähendab statistiline metsade inventeerimine. Sealt saab ministeerium kõik oma metsaandmed ning nad avalikustavad oma tulemused ja metoodika aastaraamatutes, milledel on isegi nende lehekülje all OCD. Aastaraamatus muidugi kirjeldatakse metoodikat üldiselt. Hea uudis on see, et vähemalt 2018. aastast on nende seirede juhend samuti üleval ja OCD on seal samas. Metsa juurdekasvu ja kogust hinnatakse 2 meetodiga. Esimene neist on lausinventeerimine, mis tähendab, et kõik metsad ja puud loetakse kokku. Kokku saavad nad loetud 10 aastaga, mis tähendab, et iga aasta loetakse 10%. Praegu loetakse niimoodi vaid riigimetsad ja osad registreeritud erametsad. Lõplik ja täpsem ülevaade tuleb 2 meetodi kokkupanemisel. Teine meetod on statistiline. Võetakse proovilapid ja nendega arvutatakse keskmine metsasus. Proovilappide kogus ja erinevad asukohad peavad olema piisavalt suured, et tagada täpsuse 1%. Detailsema informatsiooni puhul, nagu puuliigid, on lubatud viga suurem. Metoodika osas on kirjas, milliste töögruppidena see lugemine toimub ja kuidas need mõõtekohad valitakse. Selgub, et 2000 mõõtekohta on alalised, ehk sealt mõõdetakse regulaarselt. Ülejäänud 2000 on iga aasta erinevad. Need alad on jaotatud traktidesse. Igal traktil on 8 mõõteala. Mõõtealad on 10 meetri suurused ja sealt loetakse puud ja bioloogiline mitmekesisus. Peale puude koguse ja liikide loetakse ka surnud puud ja raiutud puud üle koos nende kahjustustega. Kuidas seda kõike tehakse, on juhendis märgitud. See, kuidas täpselt maa-alad valitakse, on salastatud, et erametsa omanikud ei hakkaks statistikat kõigutama. Põhjus, miks 2000 lappi on alalised, tuleneb sellest, et aru saada, kui palju ja kuidas metsa juurdekasv on muutunud. See, milline maa-ala läheb raiumisele, on ka selgelt defineeritud ja seda seadusega. Nimelt, raieseaduses on selgelt märgitud, millist ala tohib raiuda ja millist mitte. See tähendab, et isegi kui raiemaht on väga kõrge, ei pruugita seda täita, juhul kui ei leita metsa, mis vastab järgnevatele nõuetele. Kindel vanus, kindel pindala puid ja kindla tervisega mets. Sarnased nõuded kehtivad kõigile raietüüpidele ja nii era- kui riigi metsades. Seadus tundub igati mõistlik olevat. Puudel lastakse täisikka jõuda ning ennem, kui nad surema hakkavad, raiutakse nad maha. Raieala suurus on piiratud, et mitte liigselt elusloodust traumeerida ja järelkasvule on seemne ja säilik puudega mõeldud. Raiemahu arvutamisel arvestatakse selgelt juurdekasvuga, mida pole kunagi raiega ületatud. Juurdekasv arvutataksegi väga täpselt. 4000 proovitükki on statistiliselt väga suur kogus. Tavaliselt ei ületa statistiline valim 1%. Emori erakonna reitingu hindamiseks kasutatakse vaid 2% Eesti elanikkonnast ja vaadake nende tulemuste täpsusi. MSI uurib 10% Eesti pindalast ja 10 aastaga loetakse üle kogu Eesti pindala. SMI meetod on isegi artiklisse kirjutatud. Seda teaduslikku artiklit on juba 8 korda viidatud ja mitte ükski neist artiklitest ei kritiseeri või ei lükka ümber meie meetodite täpsust. Seda kasutatakse kui eeskuju. Kusagil 10 minutiga saigi RMK, Keskkonnaministeeriumi ja riigi roll selgeks. Kõik informatsioon oli kättesaadav ja loogiline. Kriitika kohta ma seda öelda ei saa. Väga palju kriitikast pole kirjutatud kujul üleval
ja mul tuli tohutult palju intervjuusid kuulata. Nendes jutt aga natuke varieerus. Ma andsin endast siiski parima, et kõiki argumente nii ausalt ja põhjalikult kirjeldada. Kui mõni jäi vahele, siis ma vabandan. Mitte keegi ei väida, et olukord, kus juurdekasv on suurem kui raiumine, pole jätkusuutlik. Väidetakse, et raiemaht ja juurdekasv on hoopis valesti arvutatud. Teaduslikke uurimisi, mis RMK metoodikas vigu leiaks, pole. Kõik teadusorganisatsioonid, nii siin kui välismaal leiavad, et RMK teeb väga eeskujulikku tööd. Ma leidsin küll paari teadlase arvamuse RMK meetodite kohta. Esimene neist emeriitprofessor Frey. Tema leidis, et metsavaru arvutamisel tehti viga, mis tulenes sellest, et ei arvestata erinevate metsatüüpide ja nende erinevate kasvukiirustega. See on aga faktiliselt vale ja RMK talle seda ka ütles. Metsatüüp ja seal olev domineeriv puu on väga suur osa nende statistikast. Tema arvutused raiemahu ületamise ja juurdekasvu kohta samuti on ilma kinnituseta. Sarnased küsimused tekkisid lugedes Rosenwaldi, Lõhmuse ja Kiisaku arvamust. Neid ei seganud otseselt RMK uus arvutusmeetod, vaid erinevad tulemused, mis Eesti metsade kohta on teada. SMI saab oma tulemused kombineerides 3 arvutusmeetodit. Meie 3 teadlast ütlevad, et kuna kõik 3 meetodit eraldi annavad erineva tulemuse, peab midagi valesti olema. See on halb kriitika. Ma katsun näitega selgitada. Kui mina tahan arvutada, palju inimesi Tartus 5 aasta pärast elab, kombineerin ma 3 meetodit. Võtan proovi kvartali ja vaatan, palju inimesi sinna kolib, sünnib ja lahkub. Võtan riiklikud andmed, kuidas käituvad teistes linnades erineva vanuse ja kultuuriga inimesed. Ja lõpus loen ühes korteris aasta jooksul kõik inimesed üle. Muidugi, iga meetod annab erineva tulemuse, kuid kui ma need õieti kombineerin, saan ma kõige täpsema tulemuse. Ja sama on SMI-ga. Muidugi on erinevad arvutused erinevad. Keskkonnaministeerium väidab, et nende omad on kõige täpsemad. Õige kriitika selgitaks, miks see on vale. Statistikaametit segatakse ka asjasse. Statistikaamet ja SMI on erinevad asutused, kes koguvad andmeid üksteisest eraldi. See ei ole vee sogamine, kui 2 erinevat asutust erinevalt andmeid koguvad. Kui nad on tõesti vastuolus, mida nad ei ole, siis selgita, miks on üks usaldusväärsem kui teine. Ja ongi kõik. Rohkem teadlaste hääli ma kusagilt ei leidnud. See jutt, et metsanduspoliitikat. Teine nõudmine on, me nõuame teadlaste, ekspertide on samuti vale. Peale asjaolu, et RMKs töötavad metsanduse ja ökoloogia haridusega eksperdid, teeb RMK ja Keskkonnaministeerium koostööd kõigi meie riigi teaduslike asutustega. Pidevalt tellitakse Maaülikoolilt ja Tartu Ülikoolilt meetodi kontrolli, lisauurimusi ja aruandeid. Rahvusvaheliselt, peale selle SMI artikli ja selle viitamiste, on RMK tunnustatud rahvusvaheliste teadusorganisatsioonide poolt just meie metsa jätkusuutlikkuse osas. Kõige prestiižsem neist on FSC sertifikaat. Nüüd neil organisatsioonidel on oma enda teadusnõukogud ja oma enda eksperdid, kes vaatavad meie metsanduse üle ennem, kui need sertifikaate jagavad. Mis tähendab, et kui sina niimoodi ütled, küsimusi, RMK on aastaid selle sertifikaadi tingimusi rikkunud. Ütled sa tegelikult, et need teadlased on lollid ja sina tead neist rohkem. Ning FSC sertifikaatidega tulevadki iga aasta auditid ja iga aasta leitakse rikkumisi, mis on täiesti normaalne. Tähtis on see, et nende rikkumistega tegeletakse, mida Keskkonnaministeerium ka teeb. Nüüd räägime siis mitteteadlastest. 2016. aastal kogunesid nad Keskkonnaministeeriumi ette. Karjusid seal osade tööliste peale ning liikusid Riigikogusse, kus neid ootas Rainer Vakra. Ta võttis enda halvasti sõnastatud petitsiooni, millel oli 7000 joha ei tii. Kuidas? Kas inimesed loevad ka, mille nad alla kirjutavad? Rahvas, lugege ja küsige ennem kui allkirjastate. Muidu varsti keelataksegi vee joomine või midagi. Igatahes ta tegi paar pilti, lausus paar loosungit ja ei lubanud mitte midagi. Vakra tegi oma töö ära.
võitis paar häält parteile ja viis selle mitte midagi ütleva dokumendi Riigikogusse. Seaduse järgi see menetleti, ehk vastav komisjon luges selle lihtsalt läbi. Järgmistel päevadel tehti protestijatele kiire loeng. Ilma igasuguse vihata vastasid Keskkonnaministeeriumi töölised ja eksperdid nende küsimustele ja muredele. Protestijad ei tuvastanud mingeid probleeme ja läksid koju. Kuid viha polnud kustunud. Mõned kuud hiljem loodi EMA, Eesti metsade abiks. Järgnevatel aastatel kirjutasid nad paar aruannet, kus nad täpsemalt kritiseerivad meetodeid. Enamus sellest on ikka defineerimata mitmeti mõistetav, kuid osa kriitikast on juba päris täpne. Neil on tõestust, et esineb vigu. EMA segab numbrite kõikumine. Satelliitpildid näitavad, et raiutakse iga aasta lubatust vähem ja statistika kinnitab seda. Antud raiemaht saab harva täidetud. Selline segadus ei ole hea, kuid see tuleneb sellest, et erametsade omanikud tihti loa saamisel jätavad metsa raiumata. EMA vastas oma enda küsimusel viimases lõigus. Kõikumine tulebki keskmise arvelt. Eelmise aasta raiumata metsa kantakse uue aasta mahtu, mille tõttu tundub, et raiemahtu ületatakse. Neile valmistas ka muret, et metsade juurde kasvul ei arvestata kaitsel olevate metsadega. Tähendab, et kuna kaitsel olevaid metsasid ei raiuta, siis on koormus suurem mitte kaitsel olevatele metsadele. Väga huvitav probleem, kuid fakt on see, et sellega arvestatakse. Metsa juurde kasvu arvutatakse 2 korda. Üks kord kõigile puudele ja teine kord ainult majandusmetsadele. See on fakt, et juurde kasv on raiealal suurem kui vanas metsas. Siis nurisetakse veel seaduse üle. Metsa on halvasti defineeritud. Siin ka lahti üle pika aja metsaseaduse ja lugesin, mis seal siis on. Seal päris alguses on siis defineeritud huvitav metsa siis ökosüsteemi nagu kaudu ja on öeldud siis selline mõte, ma vabas sõnastuses seda ütlen. Et mets on ökosüsteem, mis koosneb metsamaast, sellel kasvavast taimestikust ja elavast loomastikust. Ja esimene mõte on muidugi see, et kui me sellist lauset loeme veel teise korra, siis me saame aru, et see, mis puudutab seda metsamaad, see on selline katastri ehk andmebaasi mõiste. Me ei saa ju andmebaasist teha ökosüsteemi. Aga see selleks, kui lugeda nüüd see 3. korda veel see algus sealt metsaseadusest läbi, siis me võime nagu puust ja punaselt öelda, et kui meie raiuks maha kõik Eestimaa metsad, kõik puud, siis meil oleks üle 50% metsasus. No nii, valetamine ei jäta teist head muljet ja keegi oleks võinud meie loodusmeest korrigeerida. Kui lugeda seadust, siis mets tõesti on ökosüsteemina defineeritud. Kuid seadus jätkub sealt. Näed neid ridu siin? Need on need tähtsad read. Siis kurdetakse, et iga aasta muudetakse raiutavate puude vanus. Mitmeid müüte, näiteks, et 30-ndatel istutati mets ja nüüd on mets saanud laieküpseks, et nüüd siis tulebki maha võtta. Laie ring on täis saanud, aga see on tegelikult absurdne jutt, sellepärast, et samal ajal laie vanuseid langetatakse aasta. Ja siis nurisetakse üldise korralduse üle. Tegelikult praegu raiutakse metsa rohkem. Siis oli lihtsalt valgus, nüüd see on ametlik, see on seaduslik. 90. lõpus, 0. alguses loodi RMK, Riigimetsa majandamiskeskus. Toimus väga palju erinevat tsentraliseerimist, ka Keskkonnaamet loodi. Põhimõtteliselt Keskkonnaamet loodi 2009. 2009, just. Ja. See on niimoodi järk-järgult kogu aeg toimunud see, et riigi kätte läheb see otsustusvõim ja väikestelt kohalikelt instantsidelt neid pillutatakse laiali. Võimu jääb vähemaks. Ning räägiti, kui palju paremini Nõukogude Liit korraldas Eesti metsamajandust. Mujal on mingit head eeskuju ka meil võtta Euroopast näiteks, kuigi seal metsa on vähe ära. Tegelikult on hea näide ja see on meie oma minevikust. Et Nõukogude Liidu ajal põlevkivitööstuse arendamist tehti Nõukogude ajal ja väga palju inetuid asju, mida me oleme jätkanud. Aga metsade majandamisega siin Eestis saadi päris hästi hakkama. Me oleme selle hea süsteemi, mis meil oli, tegelikult ära lõhkunud erinevate tsentraliseerimistega. Kutsun ka üles sellise kodumetsa tüüpi liikumiste peale mõtlema hakata, et meil on võimalik teha
kellel rohkem, kellel vähem, kuidas on rahalised võimalused, aga natukene on ikkagi võimalik hakata kõigil investeerima paremasse tulevikku ja hakata lihtsalt selliseid vanu metsi, terveid metsi kodanike metsi kokku detsentraliseerida. Luua selline ühistu. See läheb natuke vastuollu eelpool mainituga. Ei ole eriti Nõukogude Liidul ikka, aga olgu pealegist. Mulle tundub, et see on teatud siuke dendroloogide hulgas, ma olen varem ka näinud sellist suhtumist, see on mingi siuke kool ja üldse vana mingist põlvkonnast, vanavanemate põlvkonnast, ma olen seda näinud, kes nagu kardavad puid. Puud tuleb hävitada. Dendroloogid kardavad nüüd puid. Juhus, et üks tudeng oli Luua kooli lõpetanud ja töötas muuhulgas harvesteeri vennana. Tema mulle seda ütleski, et ega nad seal roolist, ega nad ei näe, mis puu seal ees on ja mida nad nagu maha võtavad. Hästi huvitav vestlus oli, aga ma hakkasin nagu temaga vestlemise järel nagu sellele mõtlema, et me kuidagi nagu väga kergesti läheme nende süüdistuste või see suhteliselt süüdistama oled tõepoolest väga kiired. Ja mismoodi nad mõtlevad, on ju. Aga see on täpselt sama nagu, et meie jaoks teevad kuskil tapamajades tööd lihunikud, kes lõikavad on ju seal päevas mitmel tuhandel loomal kõri maha. Nad teevad ja me üldse tegelikult ei mõtle, et kuidas nemad nagu aru saavad sellest asjast, mis tööd nad teevad, et sageli nad on ka tegelikult sellele tööle sunnitud. Ja mis on nagu minu arvates nagu veel üheks suureks probleemiks, et kuna need harvesterid peavad kogu aeg töös olema, nad käivad ja lõikavad absoluutselt igal pool üle Eesti, kus aga tööots tuleb sinna kohale veel. Et hunnik harvesteri juhte kuskilt, ma ei tea, Kalamajast või mida iganes sa mõtled, on sunnitud tegema oma tööd. Küll aga teame seda, puidutööstus tõusis sel aastal juhtivaks majandussektoriks ja puidu eksport püstitas. Et siis puidutööstus on kõige suurem majandusharu Eestis. Suurem kui pangad, transiit. Hiisi, elavas kasutuses, pärimuses ja nad ei saa aru, et nad teevad midagi valesti, need inimesed, kes seal töötavad. Neil ei ole nagu sidet selle pärimusega ja minu arust see ongi nagu tegelikult selle probleemi tuum, et meie riiki praegusel hetkel juhib mingi siuke mentaliteet, mis tegelikult ei ole seotud meie maaga, meie kultuuriga. Ei arvesta selle üldse. Ja seal on ka minu arust see aspekt, et mida rohkem seda metsa maha võetakse, mida vähemaks loodust jääb, seda rohkem eemaldume ju üldse nagu algallikast. Seda rohkem eemaldume allikast. Räägivad, et neil on millegipärast vaja just seda strateegilist punkti, kus oma neid 60-ndatest pärit miine pilduda, et jumala eest mida Venemaa kohal. Sama ajal kui meie riigid on võiduvalusid, on umbes riigi umbes kuuks ajaks, kui me räägime siin julgeoleku ohust. Meie metsadel on sisse lõigatud siuksed rassid vaenlase soomustehnikale, Vene soomustehnikale, et see kütab kõiki meie partisaanid, kütib maha. Et see jutt, et meil siin hetkel NATO rahastusega luuakse niisugust strateegilist punkti, et kui 3. maailmasõda lahti läheb sisse, algab alguse siit. Ma ei tea, kas see peaks meid tõesti lohutama, mind see 2 lapse emana tõesti lohutada, mina tahan. Olgu pealegist, ma olen piisavalt kuulnud. See video lõpp läks natukene käest ära. Aga nii juhtub, kui sa kõiki neid intervjuus kuulad. See video on juba 25 minutit pikk. Ma lõpetan selle video siinkohal. Järgmine video ma vaatan nende argumendid ükshaaval üle. Vaatan natuke ema lähemalt. Ja lõpetame selle teema siis. Järgmise videoni.